Rhys. Sgwâr i Eliot Evans sy'n codi ben. Yn thipio i Lewis. Yn crymanu'r bel! Yn gelfydd! I gewn yr hwyd! Gôl wych gan Eliot Evans. Walsh. Coes yn isel i mewn. John Owen. Efo'r mas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby, mae Iwan Lewis wedi dod Aberystwyth yn gyfartal. Cymming, yr gecryd at Creamer. Creamer! Os Creamer arall yn tynnu Creamer! Fel y disgyn i Holmes. Downs, Downs ar ergi. Oh, am gol gan Alex Downs. Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca, ac yn ar ergyd wych gan yr eilydd Ryan Stratulis. Fel i mewn at Ingrid Ådland. O, mae'n trwy'r gol bellter! Am gol! Y weledigeth y gallu a'r hyder ganddi. Disney. Gadael i Jordan Davies i ergyd. O, yn taro cefnir oed! Gôl wych gan brif sgorio'r Cei Connah. Clarke yn ei derbyn ni. O'r sgil. Yr ergyd. Clarke! O, na chi gôl wefreiddiol gan Ben Clarke! Oedd honna yn berffaith. Mae yna flic gan Davies. Mae Clarke yn ergydio. Clarke am gôl. Gwych, Clarke. Yn sgorio am y pumed gwaith tymor yma.